Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ студийы Брытъиаты Феликс уе зӕрхорз цыбырӕй нӕ равдысты. Ахуырад, туризм, спорт ӕмӕ хъӕууон хӕдзарад. Цӕгат Ирыстон равдисдзӕн йе сгуыхтдзинӕдтӕ ӕппӕтадӕмон форумы. Йӕ куыст райдайдзӕн ноябры. Бӕлвырддӕр чысыл фӕстӕдӕр. Мӕгуырдзинадимӕ тохы программӕйы руаджы цӕрджытӕн алы къабӕзты дӕр сӕ бон у ӕххуыс райсын. Социалон контракт бафысгӕйӕ райсынц ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Ӕлыгимӕ архайынӕй райдаймӕ киберспортӕй фӕуы. Ахуырадон центр «Вершина»-йы ацыдысты инженерон-техникон ахуыртӕ. Бацархайдтой дзы фӕндзай скъоладзауы ӕппӕт республикӕйӕ. Премьер Дзанайты Барис амыдта оперативон штабы ӕмбырд. Ныхас цыд экономикӕйы рӕзты ууӕлтыл санкциты рӕстӕг. Афтӕмӕй ӕфтиӕгтӕ равдыстой дыууын иу миллиард, хӕрдзтӕ та дыууын миллиард сомӕй чысыл фылдӕр. Профицит у 600 милуан сомы чысыл цухӕй. Бӕрӕггӕнӕнтӕ фехъусын кодта финансты министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Исахъты Олег. Хӕрдзты хыгъды стыр ӕргом здӕхт цӕуы социалон-культурон къабазмӕ у 60% фылдӕр. 60%-ӕй фылдӕр. Дзанайты Барис дзуапдӕттӕг ведомствойӕн бабар кодта хъалонты службӕйы управлениимӕ ӕмгуыстгӕнгӕйӕ республикӕйы бюджетмӕ цы ӕфтиӕгтӕ цӕуынц, уыдон афойнадыл нымайын. Все мероприятия нужно контролировать, Олег Русланович. Значит, проводить работу с коллегами, оповещать их о тех или иных изменениях, которые вы у себя фиксируете. Вот эту работу нужно держать на контроле. Особое внимание исполнению всех социальных обязательств. Об этом уже не раз говорилось. Заработная плата и все остальные мероприятия должны быть выполнены. У нас в рамках нацпроектов и госпрограмм на этот год предусмотрено почти 14 миллиардов рублей. Это ремонт, реконструкция, строительство объектов социального значения. Дорожная инфраструктура у нас заново строится, ремонтируется. Также идет ремонт сетей водоснабжения, водоотведения. Конечно, все национальные проекты должны быть на контроле, коллеги. Цӕгат Ирыстон равдисдзӕн йе сгуыхтдзинӕдтӕ ӕппӕтадӕмон форум Россия-йы. Сӕрмагонд фӕзуаты йӕ куыст райдайдзӕн ноябры. Республикӕйы архайды фӕдыл кусӕг ӕмбырд амыдта Дзанайты Барис. Цӕгат Ирыстоны стенды концепци у регионы сгуыхтдзинӕдтӕ ахсджиаг къабӕзты равдисын. Зӕгъӕм, наукӕ, ахуырад, туризм, спорт ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады. Равдисдзысты республикӕйы инвестицион гӕнӕнтӕ дӕр. Экспозицион фӕзы уазджытӕн уазджытӕн сӕ бон уыдзӕн бынӕттон кондады армукъайы бацархайын. Уӕ зӕрдыл ныллӕууын кӕндзыстӕм, ӕппӕтадӕмон равдыст форум Россия-йы арӕзт цӕуы президент Владимир Путины уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Мадзалы нысан у уӕрӕсейаг регионты сгуыхтдзинӕдтӕ экономикӕйы къабазы равдисын, уӕдӕ бацархайын ӕппӕтадӕмон ӕмгуыстадыл дӕр. Мы должны представлены быть на площадке форума «Россия» в лучшем виде. Министерство экономического развития республики совместно с заинтересованными органами власти проработать деловую программу проведения дня нашей республики, в том числе культурную часть, презентацию народных художественных промыслов, национальной кухни, туристического потенциала. Срок до 1 июля 2023 года. Заинтересованным органам исполнительной власти, коллеги, обеспечить взаимодействие с профильными федеральными органами власти в рамках подготовки участия к выставке. Мамысоны курортмӕ хӕстӕг цы культурон объекттӕ ис, уыдон цӕудзысты хъахъхъӕд. Уый тыххӕй цыртдзӕвӕнты алыварс снысан кӕндзысты сӕрмагонд зонӕтӕ. Уым арӕзтадон куыстытӕ гӕнӕн нӕ уыдзӕн, ныридӕгӕн цы арӕзтад райдыдта, уый та бауромдзысты. Уыцы уынаффӕ рахаста республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Ӕдӕппӕтӕй сты фӕндзай объекты. Дыууын авдӕн дзы ис федералон ахадындзинад, ӕхсӕрдӕсӕн регионалон, афтӕ сты ахсджиаг культурон бынтӕ. 38 объектӕн сӕ хъахъхъӕнӕн арӕнтӕ сбӕлвырд кодтой. Сты Калак, Тиб, Лисри, Згъил ӕмӕ Тлийы. Уымӕй уӕлдай, культурон объекты консервацийы фӕдыл дзуапдӕттӕг комитет аразы ӕппӕт хъӕугӕ мадзӕлттӕ. Алыгъуызон национ хӕринӕгтӕ, сӕракӕй конд цымыдисаг дзауматӕ ӕмӕ ма хъазӕнтӕ дӕр алкӕмӕн дӕр дзы исты йӕ зӕрдӕмӕ ӕнӕмӕнг фӕцӕудзӕн. Дзӕуджыхъӕуы сарӕзтой сӕрмагонд армукъа мӕгуырдзинадимӕ тох. Сӕ кондад дзы равдыстой социалон контракты руаджы йӕ архайд чи ӕххӕст кӕны, уыцы амалхъом адӕм. Паддзахады ӕххуысӕй балхӕдтой хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕ ӕмӕ ӕнтыстджынӕй архайынц. Басгӕрдӕджыты чысыл хуызтӕ ныртӕккӕ тынг парахат сты. Адӕм сӕ арӕх райдыдтой хӕрын, уымӕн ӕмӕ сты фондз хатты пайдадӕр хуымӕтӕг басгӕрдӕджытӕй. Адӕймаг дзы пайда кӕй исы, уымӕ гӕсгӕ Анастасия Минаковайӕн ацы хъуыддаг йӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Афӕдз размӕ бафыста социалон контракт ӕмӕ ныр архайы йӕ куысты райрӕзтыл. Написала бизнес-проект и обратилась мне, субсидировали деньги. Начала заниматься, построила цех, все сделали, микроклимат полностью нужно хороший, чтобы освещение, проветривание, температура, влажность, все должно быть в норме. И потом уже начала выращивать. Хи хъуыддаджы фыццаг къахдзӕф акӕнын ӕнцон нӕу, уый йӕхӕдӕг бавзӕрста Илья Стукалов. Ныр фондз азы дӕргъы сӕракӕй кӕны алыхуызон дзауматӕ, равзары ӕрмӕстдӕр хӕрзхъӕд сӕрак, скӕны йыл нывӕфтыдтӕ дӕр, йе сфӕлдыстадон гӕнӕнтӕ ӕмӕ хъуыдытӕ не вгъау кӕны, архайы, цӕмӕй алы адӕймаг дӕр йӕ конд дзауматы ссара зӕрдӕмӕдзӕугӕтӕ. Фӕлӕ кӕд Илья Стукалов йӕхи тыхтӕй райдыдта, уӕддӕр бахӕццӕ ахӕм къӕпхӕнмӕ, паддзахады ӕххуысы руаджы йӕ архайд кӕм адарддӕр кодта. На самом деле очень рад то, что да, очень нужный инструмент, это вот правильно сказали, это как я без молотка, без шорника, без иголок. Он не все может перекрыть, но поможет на первоначальном этапе очень сильно. И мне помог, я стараюсь своим знакомым, которые хотят также выйти в малый бизнес, советовать, подсказывать как-то тот путь, по которому я прошел. Вӕййы афтӕ дӕр, ис хъуыдытӕ хи куыстуат саразынӕн, фӕлӕ фӕрӕзтӕ та нӕ фаг кӕны. Уымӕн та регион архайы фӕкӕсынхъуаг цӕрджытӕн ӕххуысы программӕ. Адӕймагӕн йӕ бон у бафыссын социалон контракт паддзахадимӕ ӕмӕ афтӕмӕй хъуыдытӕ царды рауадзын ӕмӕ сӕ мӕнӕ ахӕм армукъаты равдисын. Наше министерство занимается оказанием такой помощи уже с 2021 года. На сегодня у нас заключено больше 3500 социальных контрактов. Социальный контракт – это механизм, который позволяет людям, которые этого хотят, изменить свою жизнь, открыть свое какое-то небольшое дело. Мы помогаем в ведении личного подсобного хозяйства, помогаем в трудоустройстве совместно с комитетом занятости. Фӕрӕзтӕй спайда кӕнын хиуыл кусгӕйӕ ӕмӕ хъуыдытӕ царды уадзгӕйӕ. Социалон контракт у ӕнӕмӕнг хъӕугӕ ӕххуысы фӕрӕз. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ 2012 азы мониторингы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ контракт чи райста, уыдоны ӕфтиӕгтӕ фӕфылдӕр сты дыууӕ хатты. Гукаты Иринӕ, Дзгойты Алинӕ, Хъӕбӕлоты Дианӕ. Ирыстоны хабӕрттӕ. Райдыдта регистраци дыккӕгӕм ӕппӕтадӕмон медиафорум «Про Кавказмӕ». Арӕзт ӕрцӕудзӕн Дзӕуджыхъӕуы 11 ӕмӕ 13 июлмӕ. Ацы хатт нӕм уазджытӕ ссӕудзысты Беларуси, Сомих ӕмӕ Хуссар Ирыстонӕй. Уымӕй уӕлдай ма форумы архайдзысты журналисттӕ, блогертӕ, чиныгуадзӕн компаниты минӕвӕрттӕ Цӕгат Кавказы ӕппӕт регионтӕй, Мӕскуыйӕ ӕмӕ дард Хурыскӕсӕнӕй дӕр. Ныртӕккӕ ныгуылӕн бӕстӕты информацион ныхмӕлӕуды уавӕрты иудзинад чи парахат кӕны, ахӕм мадзӕлттӕ хъӕугӕ сты. Уӕлдайдӕр журналистты, блогерты ӕмӕ медиакъабазы кусджыты дӕсныдзинадӕй геополитикон уавӕр куыд ӕмбарынц ӕмӕ дзы сӕ куысты куыд пайда кӕнынц, уымӕй бирӕ аразгӕ у. Куыд спикертӕ, афтӕ форумы бацархайдзысты зындгонд журналисттӕ, амонджытӕ ӕмӕ медиакъабазы эксперттӕ. Евгений Попов, Александр Смол, Иван Сухов, Николай Яковлев ӕмӕ ӕндӕртӕ Россия-24, ТАСС, Коммерсант ӕмӕ ӕндӕр федералон дзыллон информацион фӕрӕзты кусджытӕ. Геополитикон ивддзинӕдты тыххӕй та сӕ хъуыдытӕ зӕгъдзысты политологтӕ Александр Искандарян ӕмӕ Мария Петрашко. Ӕппӕтуӕрӕсеон конкурс «Мастер года» регионалон къӕпхӕнӕн хатдзӕгтӕ скодтой. Апрелӕй маймӕ экспертон къамис бӕрӕг кодта ахуыргӕнджыты сгуыхтдзинӕдтӕ. Хуыздӕрты ӕвзӕрстой астӕуккаг профессионалон ахуыргӕнӕндӕтты специалистты хсӕн. Ӕркасты бацархайынмӕ республикӕйы алы районтӕй ӕрбарвыстой 40 курдиаты. Дыккаг къӕпхӕнмӕ бахаудысты 17 адӕймаджы. Уӕлахиздзауты ӕмӕ призерты нӕмттӕ сбӕрӕг сты. Бронзӕ райста базарадон-экономикон колледжы ахуыргӕнӕг Дзиуаты Аннӕ. Ӕвзист майданы хицау сси бирӕпрофилон техникумы специалист Сергей Блажин. Сызгъӕрин майдан рамбылдта Гобозты Маринӕ. Дыууын азы амоны ныхасы культурӕ ӕмӕ уырыссаг ӕвзаг Мӕздӕджы механикон-технологон техникумы. Конкурсы кӕронбӕттӕн ацӕудзӕн сентябры Тулӕйы. Первым этапом это было создание видеовизитки, где я создавала, так скажем, свою презентацию, несколько слов о себе, о своих студентах и о тех достижениях, которых мы с ними достигли на данный момент. А второй это уже был непосредственно мастер-класс с группой автомехаников. Ну и по итогам этого мастер-класса, по мнению экспертов, удалось достичь того результата, который, собственно, здесь и был озвучен. Раззагдӕр технологитимӕ базонгӕ уӕвын, ӕлыгӕй дзаума скӕнын ӕмӕ киберспорт дунемӕ уазӕгуаты ацӕуын. Ахуырадон центр «Вершина»-йы знон райдыдта инженерон-техникон интенсив. Фӕндзай скъоладзауӕй фылдӕр ӕгас республикӕйы къуырийы дӕргъы исдзысты алыгъуызон зонындзинӕдтӕ. Афтӕмӕй бирӕтӕн фидӕны дӕсныйад равзарын дӕр фенцондӕр уыдзӕн. Дзӕдзойты Фатимӕ радзурдзӕн бӕлвырддӕр. По улице идут два сына и два отца, а всего три человека. Как так может получиться? Логикон ӕгъдауӕй хъуыды кӕныныл фӕцалх уӕвын, стӕй ӕрвылбон царды уӕгъд рӕстӕг пайдаимӕ ӕрвитын райдайын. Цӕмӕй ацы нысантӕ къухы бафтой, уый тыххӕй скъоладзаутӕн лӕвӕрд цӕуынц сӕрмагонд хӕслӕвӕрдтӕ. Информацион технологиты тыххӕй лекци кӕсы Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты ахуыргӕнӕг. Ам теори дӕр ӕмӕ практикӕ дӕр ахсджиаг сты. Ног зонындзинӕдтӕй фӕсивӕд спайда кӕндзысты уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны кафедрӕйы. Нужно показать, как можно эту задачу перенести на компьютер, какими программными средствами, какими можно программными продуктами реализовать это непосредственно на компьютере. Информационные технологии занимают очень весомое положение в развитии науки, техники. Это очень значимое и очень интересное направление на сегодняшний день. Микропрепарат куыд хъӕуы бацӕттӕ кӕнын ӕмӕ нырыккон мигӕнӕнтимӕ куыд кусгӕ у, чырӕгты дихкӕнынад куыд цӕуы, уый микроскопӕй федта Суанты Алинӕ. Фидӕны йӕ фӕнды палеонтолог суын. Алагиры фӕндзӕм скъолайы ахуырдзауы уарзондӕр предметтӕ сты биологи ӕмӕ географи, фӕлӕ йӕ фӕнды хуыздӕр базонын информатикӕ дӕр. Уыдтӕн киберспорты къласы. Ӕмӕ мын тынг фӕцыди дзы, ис дзы алыхуызон хъӕзтытӕ. Ӕмӕ ӕз дӕр хъӕзтытӕ уарзын мӕ ӕз дӕр дзы алцыдӕр федтон, цы дзы и, куыд дзы ис, мӕ бирӕ ног цыдӕртӕ базыдтон. Художественный къласмӕ дӕр мӕ фӕнды, уый тыххӕй мӕ кӕддӕр ма ацыдтӕн художкӕмӕ дӕр. Мӕ фӕнды мӕ фенын, истытӕ ма зонын. Ам ӕрмӕст лекцитӕ ӕмӕ эксперименттӕ нӕй. Фӕсивӕд уыцы-иу рӕстӕг ахуыр кӕнынц лыгимӕ кусын дӕр. Сӕхӕдӕг саразынц агуывзӕтӕ, къустӕ ӕмӕ ӕндӕр дзауматӕ. Афтӕ сӕ миддуне дӕр хъӕздыгдӕр кӕны. Лепим все мы из глины. Глина у нас разных цветов, после чего каждое изделие сохнет, запекается в муфельной печке при высокой температуре 1100 градусов, 1200. В дальнейшем каждое изделие мы покрываем глазурями, либо расписываем. Инженерон-техникон архайд цӕуы ахуырадон центр «Вершина»-йы ӕппӕт лабораториты дӕр. Ног зонындзинӕдтӕ дзы дӕттынц Ӕрыдоны, Ӕрӕфы ӕмӕ Алагиры районты ӕвдӕм, ӕстӕм ӕмӕ дӕсӕм кълӕсты ахуырдзаутӕн. Каждый образовательный день – это прежде всего образование, это образовательный модуль, это занятия с педагогами по направлению, то есть инженерно-техническое творчество. А плюс к этому остальное время детей занято работами в клубах, которые вы имели возможность посмотреть. В течение интенсива ребята посетят все наши лаборатории, поработают в каждой из них с тем, чтобы познакомиться с особенностями, с основами этих лабораторий. Если они пришли на инженерно-техническое творчество, это не значит, что они не будут заниматься биологией, не будут заниматься химией, не будут заниматься в киберспорте, с психологом не пообщаются. Каждый из наших специалистов с ними познакомится и поработает. Интенсив у цыппар къӕпхӕнӕй арӕзт, ахӕсдзӕн къуырийы кӕронмӕ. Фӕндзай скъоладзауы райсдзысты сӕрмагонд сертификаттӕ, сӕйрагдӕр та ног зонындзинӕдтӕ. Афтӕмӕй ӕнцондӕрӕй равзардзысты фидӕны дӕсныйад. Дзӕдзойты Фатимӕ, Цъӕхилты Лидия, Сугъараты Сӕрмӕт, Ирыстоны хабӕрттӕ. Республикон клиникон рынчындоны къултӕ сӕ нывтӕй саив кодтой Тауаситы Сослӕнбеджы номыл нывкӕнынадон скъолайы рауагъдонтӕ. Ахӕм хуызы радтой сӕ фондз фӕлварӕнӕй иу. Офтальмологимӕ нейрохирургийы хайадӕн ӕрӕджы кӕронмӕ ӕрхӕццӕ йӕ цалцӕг. Сахуырстой дзы къултӕ, ныр акрилахорӕнтӕй фӕирддӕр сты. Ахорӕн у, дон кӕй нӕ хъыгдары, ахӕм. Уымӕ гӕсгӕ бирӕ фӕлӕудзӕн. Эскизтӕ рагацау снысан кодтой хицауадимӕ. Равзӕрстой националон хуызы сюжет. Цы тӕрхъусты бинонтӕ дзы сныв кодтой, уыдон сты ирон уӕлӕдарӕсы. Ӕппӕт хуызтӕ дӕр рауадысты фӕлмӕн ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Аивгӕнӕн куыстытӕ цыдысты къуырийы дӕргъы. Если приходит, проходит ребенок с мамой, мама сразу начинает как бы показывать своему чаду, мол, посмотри, как рисуют и так далее. Ну, если ребенок вовлекается в процесс, ему, разумеется, начинает очень нравиться. Он с любопытством наблюдает за нашей работой и с удовольствием разглядывает рисунки. Это была моя инициатива, роспись именно в отделении нейрохирургии и офтальмологии, потому что мой дедушка был известным нейрохирургом Хасан Амурханович Гулуев. И я его насколько тепло очень к нему отношусь и люблю, и восхищаюсь. Для меня нейрохирургия – это что-то из области фантастики, и эти люди полубоги. Тем более нейрохирурги, которые работают с детьми. С удовольствием дети откликнулись. Я предложила, они сказали, давайте, здорово будет. Уый нӕ программӕйы фӕстаг хъусынгӕнинаг. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты ӕмӕ социалон хызӕгты ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.